كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали гелейик дагъы да 966-нчы гьадисге. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال. Аби Саълабат айта, бир дагъы къарагъыз, бизге билме зат. كان الناس إذا نزلوا منزلا تفرقوا في الشعاب والأودية. Бу Аби Саълабат хабарлай бизге. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманында адамлар шулай эди. Сапаргъа чыкъса бир ерге, тюелери булан, атлары булан, гьариси оьзюню семьясы булан, ожагъы булан, тайпасы булан тавланы гьариси, гьариси гьар ерге яйыла эди деп айта. Онгача, онгача ерлеше эди деген. Сапарда. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалам: إن تفرقكم في هذه الشعاب والأودية إنما ذلكم من الشيطان, деди. Шу сиз чачылып, яйылып, сапаргъа чыкъгъанлар, бирев-биревню бирче болмай, яйылмакълыгъыгъыз, тавланы, оюланы арасында гьар ерге, шо шайтандандыр, деди. Неге шайтандандыр, охужакъбыз. فلم ينزلوا بعد ذلك منزلا إلا انضم بعضهم إلى بعض. Шондан сонг адамлар, озокъда, бусурманлар, Пайхаммаргъа таби болгъанлар, бирче сапаргъа чыкъгъанлар, бир де бир ерде де айрыча токътап къалмады дей, бир-бирине къошулуп туруп эсе. Бирче къошулуп токътай дей. Шайтанны сизге васвасларындан, шайтанны ишлеринден дей. Неге тюгюл эсе, бардыр кёп себеплери, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам эсгерген, мунда эсгере, неге тюгюл эсе сапар янгызлыкъны, къоркъунчлукъну ери, айрыча бирев болса, шонда шолагъа айрыча душманлар болса да, уручулар болса да, шолагъа бир гюч этип къоюп бола. Ондан къайры, борулар болса да, къыржанлар болса да, адам кёп ерге, гьава кёп ерге бармай. Амма тишинде эки-уьч адам барып этерек тюпде ятгъан буса, ай, аманны бир йылан къапгъанда, къычыргъанда, къырыйына кёмек этме адам да болмай, еринден къала тананы гесиси гиди уруп. Шолай. Шу карагьатлыкъ, муна бу борчгъа гирмей. Биз суннатгъа гёре юрюмек сюйсек, шолай юрюмек бирче сапаргъа чыкъгъан сонг яхшыдыр. Гёресен, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьалал-гьарам деп турмагъан, шу яшав якъда халкъны нечакъы бола буса, бирче къуршап, жыйып, нечик этсе яхшы бола деп, шону гьайын барысын да билдирип, англатып тургъан.